Dipor kaham jetono no bahai tongbai khayo kaham na tongna hinai ang onek din balukha video rok khaijak ge tangai hinma lang kisa busy rok mani bagai tabuk khe ang lama o bwchajak ko anona phainani bagai phai tongkha chwla khoroksa chosma thupjak hai hinpano half pant se kanjak bo ge tabuk boro thangnai hingka hingke nogo thangnai ta thangai tongkha bike no iko onek din balukha tai ko video rok khaijak na kaina rok bo naimanai ani lifestyle rok bai hingke tabuk nogo thangnai ta iko bike o kachak nokbar hom satung bo satung noko se kaham ke nukya hingke ani nok malai kha do iko phaika manjak naikhai iko ani nok tata bye bye ani nok miss you ani nok selai phaika norok tongoi mankha na hingke tabuk boro thangai tongkha hingke boro kathar bazar ro aro thangnai kisa manui rok painai ta hingke naikhe na aro mane juice krida o je bui gari tui phalmani eyabo ang belai chajago hininai nongna hani phaimaka iko amose tamo hinmale rang bangti kwrwi hingkeba tang khaina chama smart india hingke iko phirogui sima tongjago khata phirok paibainai manui rok paibainai last o se manung painai tabuk khero tamo painai hingke doi painai ke doi kisa paigra na tabuk oro yangkhe iko nongna sok paijak taksaba nungsibo amke strawberry ni nogoi mankha na color bai no sinui tong nadi bobo strawberry na through ani loge sop samani ang black salt ke tep thoknai ta thogo haisi yoborok hingke monongoi se thanda subo kisa bwkha rok shanti hingke naidi iko bobo strawberry najak angbo strawberry najak hingke tabuk kinar hain hai bike kachak nukphio kha takhe chung chini nogo phirogui tongnai kha ta iko doi paikha tei dal bora kaisa tei borok hingke khibi maya tang ani bag o bo chagui abo hingkeba kisa naidi do bahai choli tongma I mean kisa tamo sanai bono area bahai ke nuk view ta nadi pun rok moso rok dol baksaba nok kwtal tangna bagui jaga rok tikhaijak hingke toke sok paikha nogo hingke tamo chanai hingke dal bora chalainai chwng tabuk nogo sok painai tupui muchunai chakha ta iko hingke dal bora hingke ang thokjak sugo haifano obo khe aswk toso thoktalia asuk thokya pono ang khai chajago se dal bora hingke haita norok khe bazar o chajak dal bora nai iko koita tongkha tei 6 ta 10 taka ni paimani 12 ta mano do hingke 6 ta chwng chai paijakha ta tei 6 ta se tongsio hingke abo chabaikha hingke mamui bo songnai futa ani da morok kwchung tongkha satung ni bai antita hingke dipori to maichajak yaku je phungo nok nokor thangmani bo mui songnai hai hinui sai tonglaimani hingke songnai ta bo ang hingke tabuk khwnai kisa khengui naka pokrok sau khwnai khammani ang khwnai sajago ta ang tabuk kisa phone rok naigrana jotono no tesa sari kaham takhe chwng kheto o phailaijaak sal bo thangtui hingke ba kaisa sari rok asuk tongpaikha ta kheto iko tal nukjagui tongkha tal khaksa hingke chwng oro achukgui sotong mantoka phone naijak naide yang naide oi yang naisika hingke tabuk chwla masa phainai do boke ekdom chwla kahama se iko phai tongo o saimanya do phui phulao asukno bo nuhuri ang tongkhana hingke ambagui ta hingke tei tamno sanai tongsina ani blog to oro no paisinai tini ni bagui hingke jotono no hor kaham haida good night
दा kanjutunan tata do jang kok salai gina kisa. Tata.